Шалу тӳлеме тата 305 миллион тенкӗ Чӑваш Енӗн нухрат федераци хыснинчен ҫитнӗ. Укҫана тӑватӑ министерствӑна пайласа парӗҫ, ытларах пайне вӗрентекенсем илӗҫ. Вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗ, ӗҫ тата культура министерствисем. Хушма укҫана 39 пин ҫын илмелле. Шалу вӗсен 30 пин ытларах пулмалла. Ҫулталӑкне ӳсӗм 10 процент. Иртнӗ 11 уйӑхра районпа хуласен тупӑшӗ те 19 процента яхӑн пысӑкрах. Ӳсӗм 25 муниципалитетра пулнине палӑртмалла. Чи пысӑкки Ҫӗмӗрле районӗн 66 процент, чи пӗчӗкки Улатӑрсен 6 процента яхӑн. Ҫӗмӗрле хули вара 2 процент сахалтарах тупӑш илнӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Шӑмӑршӑсем, Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисем хыснари укҫа-тенкӗне палӑртнинчен ытларах тӑкакланӑ. Ҫакна шута илсе республикӑри резерв фондӗнчен муниципалитетсене тата 300 миллион тенкӗ уйӑрса пачӗҫ. Нухрата вырӑнти вӗренӳ, культура, спорт аталанӑвне тӑкакламалла. 2021 ҫулта районпа хуласене пӗтӗмӗшле пӗр миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ку иртнӗ ҫулпа танлаштарсан 350 миллион тенкӗ ытларах. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ те тимлӗхре. У нас есть достаточно важная программа. Ял хуҫалӑх техникине ҫӗнетес программа республикӑра лайӑх пурнӑҫланать. Иртнӗ ҫулта, Олег Алексеевич, эсир йышӑннипе тӗрев пайне 40 процента ҫитернӗ. 2019 тата 2020 ҫулсенче 443 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, 2021 ҫулта кӑна 750 миллион тенкӗ палӑртнӑ. Хамӑр ҫине илнӗ тивӗҫсене туллин пурнӑҫлама тата 409 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Малтан тата халь уйӑрнӑ укҫа 1 миллиард та 160 миллион тенкӗ. Ҫакӑ 1468 техника туянма май парать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.